سلام حوات كلكم تختاتلتي دعرة حمشة ميديا كما يكنيكم أنا حفتكم جبريلا كاب دعرة حمشة ميديا مالتيو باركسي حوات كم تلومود لو أنا تيوري كاب قوانقا شودن ناب قوانقا تقرينيا دا غيركو قلت سألكمي حجي أفت مدب قبلكم سناي مكتتال Vilken personligt egenskap gör att en ung förare lätt påverkas av sina passagerare? هجي أيناي بحريات يون حادن إشتي أوتيستا تتصلاو زغبرو بتوم مسؤزلو تسافرتي لنا لا مالتيو إن فرارة som inte är rädd att göra bort sig. En förare med låg stresstålighet hade autista stress كتصاور زيكل مالتيو. En förare med bra självförtroende hade autista صبوق متأمن زلو بنفسه. En förare med hög försvarsinställning hade autista نفسه كلاخل زخل مالت نفوع أبناء مكلخال مالتيو. هجي تعمل سيزيات قنالا en förare med låg stresstålighet هجي hade autista hade نشتي autista مالتيو. ستريس كتصاور زي كل اتي مسؤول زلو سب انت ربيشو مالت كم تغلطف قليل امو نتب كبابي زلو ستريس كتصاور زي كل انت خاينو بقليلو يتصلو مالتي باتوم مسؤول زلو تسافرتي Vilken tid på dygnet är man vanligtvis tröttast تبلنا لا مالتيو حجي ابيناي جيزيو أبناي ليتي زلو مالتيو سب وين معلتي قدكم زخل ما تبلنا لا كلوكان 2 till klockan 05 klockan 14 till klockan 17 klockan 21 till klockan 02 klockan 07 till 10 هجي إذا ساعات يبهنا لابز مالتيو حدا سب خدخملو زخل جزية مالتيو ملسي زقدامي تخونا لا klockan 02 تيل 05 مالت كاب ساعات كلتك ساعات حمشة زلو نايليتي كل جزي حدث برتع دخام كسمعو يخيل حدا أوتيستا مالتي I vilken situation är risken störst att du omedvetet håller för hög hastighet? هجي أبينا كنتاتيو سخاخي تفلتك فتنتنا مانكينا لعلق خي الزخل مالتيو I ett tyst fordon أبحانتي مانكينا بزح دمت زي بالله مالتيو på en landsväg på en grusväg i stadstrafik هجي تعمل سزا قداميتها مالتيو I ett tyst fordon مالت حانت مانكينا همزي برتع دمتي زي بالله انت خوينا تيست زخونه تصطتا زلوا انت خوينا خزورا خلخا او حجي تيناتكا فتنت كما يتخيت كم زلخا نختفلتو قرب اشغاريو مالتيو Hur stor del av de omkomna i trafiken var alkoholpåverkade vid olyckstillfället? هجي كندي percentيو أبناي ترافيك حدقا زموتو بسنكي الكحول مالتيو مسته جبزخن رينا 5 ميتاويت 3 7 10 ميتاويت حجي تعملسي 3 ميتاويت مالتيو بسنكي الكحول ناي الكحول صلوا اب حدقا يموتو مالتيو ناي ترافيك حدقا مالتيو på vilket sätt påverkas bilkörningen om man samtidigt pratar i mobiltelefon بخمي كنتات حدا سب تليفون حيزو اتي ناتو اقبابا زواوراس كمي كتصلو يخل man kör oftast långsammare قاسيلو يزور تليفون حيز انتو لحدا سب مالتيو لأن الله زعداميتي man tenderar att köra mer ojämnt جي كل جزء حدا سب تليفون يزارب انتلو وين تليفون حيز انتلو سرع زي كونه مزوار يزنبل مالتيو reaktionstid förkortas då man koncentrerar sig mer på bilkörningen جي reaktionstid مالت زخون حداقا تريالو جزء يحاصر مهنياتو سب أبت مزوار ناي مانكينات راح concentration سلزقبر om man använder handsfree är man mer koncentrerad på den övriga trafiken جي أبزي خاني handsfree زتقام تخوين زبزح جزي أبتن كالو ترافيك concentration يقبر
እንጂ ታመሲ እዚኣ ካልእቲ ትኾን ኣላ ማለት እዩ ማንተንዴራር ኣትሾራ ሜር ኦየምት ማለት ሕጂ ሓደ ሰብ ሞባይል ሒዙ ማንኪና ድዝውር ተኾይኑ እታ ማንኪና ብስሩዕ ክቆፃፀረ ኣይክእልን እዩ ስሩዕ ዝኾነ ኣዘዋውራ ናይ ማንኪና ኣይዝውርኒ ማለት እዩ ከምዚ ሰንከልከል ዘባል መባል ካብ መንገዱ እንዳወፀ ይኸይድ ማለት እዩ Vilken risk får ligger främst om du blir fartblind? ሕጂ ኣየናይ ሪስክ ኣሎ ኣየናይ ሓደጋ ኣሎ ሓደ ሰብ ኣብ ቅድሚኡ ዘሎ ንውሓት ወይና ክንደይ ርሕቀት ኣለዋ ሓንቲ ማንኪና ኣብ ቅድሚኡ ኣብ ክሪኤሉ ብዘይክእል ወይን ዓይንኻ ፅቡቅ ክትሪኤሉ ኣብ ዘይትኽእል ግዜ ማለት እዩ ምስታ ማንኪና ኣብ ቅድሚኻ ዘላ ፍልልይ ክትሪኤሉ ፅቡቅ ክትግምግመሉ ኣብ ዘይትኽእል ማለት እዩ ፋርት ብሊንድ ንብሎ ሕጂ እንታይ ሪስክ ኣሎ ማለት እዩ ንሪኢና ኣብዚ ድሚሳር ቬግ ማርከን ሓደ ሰብ ቬግ ማርከ ክርኢ ክእልን እዩ ማለት እዩ ምልክት ናይ ፅርግያ ማለት እዩ ዱ upptäcker inte måttande trafik ነተን ብጎንኻ ዝሓልፋ መካይን ኣይተስተውዕለለን ኢኻ du missbedömer bromssträcken längd ሕጂ እቲ ብሩምስስትሬክ ማለት ሓደጋ ኣብ ቅድሚኻ ኣብ ትሪኤሉ ግዜ ርኢኻ ክሳዕ ናይ ማንኪና ብሩምስ ትሕዝ ማለት ግዜ ነዊሕ ትወስድ ማለት እዩ ዱ upptäcker inte det som finns vid sidan of vägen ሕጂ ብጎንኻ ዘሎ ኣይተስተውዕለሉን ኣይትሪዮን ማለት እዩ ዱ missar vägmarkeringarna ነቲ ናይ መንገዲ ምልክታት ከይረኣኻ ይሓልፈካ ማለት እዩ ሕጂ እታ መልሲ እዚኣ ሳልሰይቲ ትኾን ኣላ ማለት እዩ ዱ missbedömer bromssträckans längd ሕጂ ኩሉ ግዜ ንሓደ ነገር ርኢና ክሳዕ ፍሬኖ ንሕዝ እቲ ግዜ ይነውሕ ማለት እዩ ክንደይ ርሕቀት ኣለዎ ካብቲ ነገር ኣብ ቅድሚኻ ዘሎ እቲ ተስተውዕለሉ ግዜ ይርሕቕ ንዕኡ ርኢኻ ክሳዕ እቲ ፍሬኖ ትሕዘሉ ዘሎ ግዜ ይርሕቕ ምክንያቱ እቲ ርሕቀት ጌጋ ትርድኦ ኣለኻ ማለት እዩ ጌጋ ትግምግሞ ኣለኻ ሚስ ቢድመር ማለት እዩ ሕጂ እታ መልሲ እዚኣ ሳልሰይቲ ትኾን ኣላ vad beskriver bäst mogna personer egenskaper som förare ሕጂ ንሓደ ብሱል ዝኾነ ኣውቲስታ ብኸመይ ትገልጾ ማለት እዩ ናቱ ጠባይ ወይ ባህርያት ኣብ ምዝዋር ማለት እዩ ሕጂ ብዙ ክንሪኢና det tillämpar alltid gällande regler i varje trafiksituation ኩሉ ግዜ ኣዘዋውራ ናቱ ምስቲ ናይ ትራፊክ ሲትዋኹን ኩነታት የአምፓሳ ይገብሮ ማለት እዩ ዶም ካን förkorta bromssträckan när de kör i högre hastighet ሕጂ እቲ bromssträck ናይ ፍሬኖ ናይ መሓዝ ግዜ ብቕልጡፍ ፍሬኖ ይሕዙ ኣብ ልዑል ፍጥነት de har förståelse för andra trafikanters svårigheter och misstag ንሶም ነቲ ናይ ካልእ ትራፊክ ማለት ናይ ካልእ ኣውቲስታታት ድኻምን ጌጋን ናይ ምርዳእ ተኽእሎ ኣለዎም de kan snabbt ta sig ur riskfyllda situation genom att köra impulsivt ብቕልጡፍ ካብቲ ሪስክፊልዳ ማለት ሓደገኛ ዝኾነ ኩነታት ይወፁ ቀልጢፎም ብምዝዋር ማለት እዩ ሕጂ እታ መልሲ እዚኣ ትኸውን ኣላ እዛ ሳልሰይቲ ማለት እዩ de har förståelse för andra trafikanters svårigheter och misstag ሕጂ ኩሉ ግዜ ሓደ ኣውቲስታ ብሱል እንተኾይኑ ኣብ ናይ ምዝዋር ማለት እዩ ብዙሕ ፍልጠት ዘለዎ እንተኾይኑ ነቶም ካልኦት ትራፊክ ኣብ ከባቢኡ ዘለዉ ናይ ምርዳእ ተኽእሎ ኣለዎም ማለት እዩ ንኣብነት ድኻም እንተለዎም ወይን ዝኾነ ስፎሪግሄተር እንተለዎም ዝኾነ ጌጋ እንተገይሮም ይርድኦም ማለት እዩ እቲ ናቱ ኣዘዋውራ ኣምፓሳ ይገብር ማለት እዩ Vad är sant angående alkohol? እንታይ እቲ ሓቂ ብዛዕባ መስተ dagen efter alkoholförtäring kan man alltid köra bil
ድሕሪ መዓልቲ ኣልኮል ዝተኻሉ መዓልቲ ብድሕሪኡ ዘሎ ማለት እዩ ማንኪና ክዝውር ይፍቀድ እዩ alla vuxna män förbränner lika stora mängd alkohol ኩሎም vuxna ማለት መንስያት እቲ ኣልኮሆል ዝሰትይዎ ብሓደ ዓይነት förbränner ይገብሮ ማለት ኣብ ነፍሶም ይጠፍእ ማለት እዩ gräns för rattfylleri är 0,2 promille እጂ ኣልኮሆል ሰቲኻ ማለት ትናትካ ዓቐን ኣብ ደምካ ዘሎ ዓቐን ማለት 0,2 promille ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ enkel durch ökar förbränningen of alcohol ኩሉ ግዜ ዝሑል ማይ ጌርካ እንተተሓፂብካ ነቲ ኣብ ነፍስኻ ዘሎ ኣልኮሆል ናይ ምጥፋእ ተኽእሎ ኣለዎ ማለት እዩ ሕጂ ታመልሲ እዚኣ ሳልሰይቲ ትኾን ኣላ ግሬንስ ፎር ራትፊለሪ ኤር 0,2 promille ማለት እዩ ሕጂ እቲ መስተ ሰቲኻ ኣብ ደምካ 0,2 ዓቐን ዘለዎ መስተ ኣብ ደምካ እንተሎ ማለት እዩ ክዝውር ኣይፍቀድን እዩ እቲ ግሬንስ ናቱ 0,2 እዩ ማለት እዩ Vilken of nedanstående förare har kortast reaktionstid när det gäller bromsning? ካብዚ ኣብዚ ዘለዎ ማለት እዩ ኣየናይ ዓይነት ኣውቲስታ እዩ ሓፂር ናይ reaktionstid ዘለዎ när det gäller bromsning ማለት reaktion ርኢ ኣቢልካ ንዝኾነ ነገር ቀልጢፍካ ፍሬኖ ትሕዘሉ ግዜ ማለት እዩ ኣየና እዩ ትቑኑዕ ካብዚ ኣብዚ ታሕቲ ዘሎ ማለት እዩ den som har blicken nära bilen እቲ ኩሉ ግዜ ኣብ ከባቢታ ማኪና ዝጥምት den som är mentalt handlingsberedd ኩሉ ግዜ ብሓንጎሉ ብርእሱ ተዳልዩ ዝጸንሕ den som är bromsberedd ሕጂ ታመልሲ እዚኣ ትኾን ኣላ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ውቲስታ እዚዩ ማለት እዩ den som är bromsberedd ማለት ፍሬኖ ንምሓዝ ድልው ኮይኑ ዝጸንሕ ኣውቲስታ ማለት እዩ Vilken of nedanstående avgasföreningar renar inte en katalysator ሕጂ እዚ ካታሊሳቶር ንብሎ ማለት እዩ ናይ ኣፍጋዘር ናይ ማንኪና ትኪ ዘፅሪ ማለት እዩ ኣየናይ ካብዚኦም እዩ ከፅርዮ ዘየፅርዮ ትብለና ኣላ ማለት እዩ ኮል ኦክሲድ ኮልቬተን ክቬብ ኦክሲደር ኮል ዲኦክሲድ ሕጂ ኩሉ ግዜ እዚ ካታሊሳቶር ነዚ ኮል ዲኦክሲድ ዝበሃል ኤምነ ኣየፅርዮን እዩ ማለት እዩ Vilket av följande påstående är effektivast när det gäller att minska bränsleförbrukning? Aina ju ካብዚ ታሕቲ ዘሎ ማለት እዩ effektiv ዝኾነ ኣብ ናይ ነዳዲ ምጉዳል att alltid ha en jämn oljenivå i motorn ኩሉ ግዜ ጽቡቕ ዝኾነ ናይ ዘይቲ ኒቮ ኣብ ሞተር ምህላው att alltid köra med bra tändstift ኩሉ ግዜ ጽቡቕ ዝኾነ መብራህቲ መሃድ ማለት እዩ att köra med rätt lufttryck i däcken ኩሉ ግዜ ኣብ ጎማ ጽቡቕ ንፋስ ማለት ናይ እቲ ጎማ ጽቡቕ ምስ ዝንፋሕ ትብለና ኣላ att alltid försöka köra med låg växel ኩሉ ግዜ låg växel ጌርካ ምዝዋር ማለት እዩ እንጂ ታመልሲ እዚኣ ትኾን ኣላ att köra med rätt lufttryck i däcken ኩሉ ግዜ ተኣየር ኣብ ጎማ ዘሎ ጽቡቕ ክኾን ኣለዎ ማለት እዩ እቲ ጎማ ጽቡቕ ኣየር ክህልዎ ኣለዎ ማለት እዩ ናይ ነዳዲ ምህላኽ ክነጉድል ተኾይና ማለት እዩ Hur många personer dödas varje år i vägtrafiken? ሕጂ ክንደይ ሰባት ይሞቱ ዓመት ማለት እዩ ኣብ ናይ ትራፊክ ሓደጋ cirka 250 till 350 personer cirka 1000 personer cirka 100 till 200 personer cirka 400 till 500 personer
هجي أبسباريا مالتيو عمت سيركا 250 تيل 350 برشونر يموتو مالتيو خاب كلتي 250 سعسستي 250 سبات يموتو أب ناي ترافيك حدقا مالتيو هور بوبركاس سندت under ماركر شارنين هجي ليتي كنزور كلنا كما يصلو ناتنا نايمر اي كلت مالتيو ناسين تد فورفيراس under ماركر شارنين هجي اب كبابيخا قربي لنزلو نايمر اي تخلوخا يصلو مالتيو سين فيل varken forveras eller förbättras under mörkerkörning. ناتنا ناي مرأي شجر كتصلو أي كإلني وين حماق خون أي كإلني وين طبق خون أي كإلني أب تسلمات كنزور كلنا مالتيو. Det är svårare att upptäcka måttande fordon i mörker än i dagsljus. هجي أبزي كبيديو أب بقولنخا زحلفا مالت وين بقدميخا زمتا موت عند ترافيك نبلان مالتيو كتفلت أنا أبسألمات كاباب كتري تبلنا لا مالتيو نارسين تت فوربيتراس under ماركشورنين ناي أب كرباب كبابي خازلو ناي مرأي صبق يخون أب ليت خنزور كلنا مالتيو حجي تامنسي إذا قدامي تدخونا لا مالتيو نارسين تت فورفيراس under ماركرشورني مالتيو حجي أب كبابينا زلو نايمر أي تقولونا بطعمي حما يخون مالتيو ليتي كنزور كلنا مانكينا هور كاندو ليت تا ريدا بو en medicin olämpligt att ta i samband med körning كمي غيركا تخل حدا مدهانيسي مچو كم زي كونه مانكينا خزور كلها مالتي بحاصيرو جبز خنرينا less innehålls förteckningen less igenom den information som medföljer زي قدامي تتبلنا لا انتاي كم زحزت مدهانيت بزعبو زل حبريتا انبب زهاديتها less igenom den information som medföljer اتي information مست مدهاني زمت انببو prova medicinen genom att köra med låg doser هجي نت مدهانيت فتنو وحود وسيتكا مالت مانكينا اندازوركات فتنو مالتيو هجي تعمل سيزيا كاليت تخونالا لس igenom den information som medföljer هجي كل جزء تي ورقاتنا information بزعبات مدهاني زمت مسؤ كل جزء نعوخنا نبوخ نكقلا لنا مالتيو اب ماكينا مزوار صلوالو ودي يبلون Vad är sant angående fordonsavgaser? انتهي التحقيق بزعبانا مانكينا تكي مالتيو fordonstrafiken står för mer än 80% av de ozonbildande ämnen هجي كاب 8% نلعلي ozonbildande ämnen لو تبلنا لا fordonstrafiken står för mer än 65% av koldioxidutsläppen i Sverige. هجي كاب لعل سوسان حمشتن برسنت ناتو koldioxid زبهال امنه utsläpp يوزع بسفاريا. Fordonstrafiken står för cirka 10% av koldioxidutsläpp i Sverige. هجي تعمل سيزي حالت تخونا لا مالتيو Fordonstrafiken står för mer än 65% av koldioxidutsläppen i Sverige. جي كل جزء ترافيك مكاين اب سفاريا مالتيو لعسوسان 5% koldioxid يوزع مالتيو Vad kan imitationsinlärning ge för effekt i trafiken? انتاي تصلوالو حادثب مالت كاب حادثب قديحو كم تخال سب زغبرو انت غيرو اب ترافيك مالت انتاي افكت يمص اميتاخون كنبل كلنا نحادثب اغبابا زاوراديو خالق بحريات
ቀዲሕካ ንስኻ ክትገብሮ ከለኻ ማለት እዩ እንታይ ይፅልዋ ኣሎ ኣብ ትራፊክ ኣትዮክ ለር መይ ኣትርኣጌራ ስናፕት ቀልጢፈ ናይ ግብረ መልሲ ናይ ምውሳድ ይምሃር ኣትዮክታር ኤፍተር ኣንድራስ ዶሊጋ ቢተንደ ናይ ካልኦት ሕማቅ ባህርያት ይምሃር ይወስድ ማለት እዩ ኣትዮ utvecklas som förare genom att följa trafik debatten i media ኣነ ከም ኣውቲስታ ናይ ካልኦት ኣውቲስታታት ክትዕ ኣብ ሜድያ ብምርኣይ ክምዕብል ይኽእል ሚና ሚስቶክ ካብ ጌጋይ ክምሃር ይኽእል ሕጂ እታ መልሲ ዘኻለይት ትኾናላ ማለት እዩ ኣትዮክታር ኤፍተር ኣንድራስ ዶሊጋ ቢተንደን ሕጂ ኣነ ናይ ካልኦት ኣውቲስታታት ሕማቅ ባህርያት ክቐድሕ ይኽእል ማለት እዩ ናይ ካልኦት ባህርያት ይወስድ hur påverkas ögat och seendet ከመይ ይጽሎ ዓይንናን ናይ ምርኣይ ተኽእሎናን ሞትሊክ ስትረስ förbättra periferiseendet ሕጂ ሞትሊክ ንብሎ ማለት ቁሩብ ልዕል ዝበለ ስትረስ ናትና ናይ periferiseendet ከመሓይሸ ይኽእል en måttlig mängd alkohol förbättra mörkerseendet ቁሩብ ብዙሕ ዝበለ ኣልኮሆል ናይ ምርኣይ ተኽእሎና ደሓን ክገብሮ ይኽእል ኣብ ጸልማት sin försämring sker ofta gradvis och är därför svår att upptäcka ሕጂ ናይ ምርኣይ ተኽእሎና በብግዚኡ በብደረጅኡ እንዳተቐየረ ይመጽእ ማለት እዩ ክቕየር ይኽእል እዚ ከዓ ቁሩብ ከቢድ ይገብሮ ነገራት ኣብ ከባቢኻ ዘሎ ነገራት ንኽትፈልጥ ወይ ንኽትርኢ ማለት እዩ ሕጂ እታ መልሲ እዚኣ ትኾናላ sin försämring sker ofta gradvis och är därför svår att upptäcka ሕጂ ከምቲ ዝበልኮ ናይ ምርኣይ ተኽእሎና ምስ ግዜ እንዳተቐየረ ይኸይድ ካብኡ ከዓ እቲ ከባቢና ዘሎ ነገራት ንኽንፈልጦ ወይ ንኽንርኢ ቀልጢፍና ቁሩብ ክብዝ ዝበለ ይኸውን ማለት እዩ Vad är riktigt beträffande synen hos förare እንታይ እዩ እቲ ከጋጥም ዝኽእል እቲ ሓቂ ከጋጥም ዝኽእል ብዛዕባ ናይ ምርኣይ ምስ ሓደ ኣውቲስታ ማለት እዩ En förare som bär glasögon vid uppkörning är skyldig att kontrollera synen varit 5 år ሓደ ኣውቲስታ ዳቢስታ ዝጥቀም ማለት እዩ ሓላፍነት ኣለዎ ኩሉ ግዜ ከይዱ ኮንትሮል ክገብር ኣብ 5 ዓመት alla förare är skyldiga att genomföra regelbundet synkontroll ኩሎም ኣውቲስታ ሓላፍነት ኣለዎም ናይ ዓይኒ ናይ ምርኣይ ኮንትሮል ክገብሩ ማለት እዩ en person som är närsynt ser ofta sämre i mörker än i dagljus ሓደ ሰብ ኣብ ከባቢኡ ዘሎ ጥራሕ ጽቡቕ ገይሩ ዝርኢ እንተኾይኑ እቲ ናቱ ናይ ምርኣይ ተኽእሎ ኣብ ለይቲ ብጣዕሚ ሕማቕ ይኸውን ካብ ኣብ ቀትሪ ማለት እዩ እምበኣር ከሲ ኣሕዋት ናይ ሎም መዓልቲ መደበይ ከምዚ ዝረኣኹሞ እዩ ነይሩ ብዘቕረብኩልኩም መደብ ዓጊብኩም ክትኮኑ ተስፋ ይገብር ዝኾነ ሕቶ ሃናፂ ርእቶ እንተለኩም ኣብ ታሕቲ ቀምጡልና ንሕና ከዓ ብግዚኡ ክንምልሰልኩም ኢና ክሳዕ ብኻልእ ቪድዮ ዝመፀኩም ሰሰናዩ ቻው ቻው